Yang paling faktor utamanya itu obesitas gitu ya. Kemudian yang kedua, kita ada kelainan dari anatomi saluran nafas kita. Dari hidung, kemudian masuk ke belakang hidung, kemudian ke faring, ke bawah faring namanya hipofaring. Kemudian ada juga kelainan wajah kita nih, kraniofacial kita, dari kelainan kongenital. Apa itu? Kongenital misalnya anak-anak baru lahir, anatomi tulang rahangnya tidak normal misalnya gitu. Kemudian bisa juga dari faktor hormonal kita, misalnya pada perempuan yang udah menopause, dia bisa terjadinya osteoartritis karena faktor hormonal itu. Sama karena kita konsumsi alkohol juga.